gereja. Anak itu. Anak itu tok kenal mana? Anak itu. Itu si Mega. Berusaha ya.
Shalom. Hamu akadongan na hinaholongan, bornginon ima borngin parpudi di tahun 2021. Di namardalan hita di bagasan tiki nasataonon, sipatalas roha ta sipata marsak. Marsorin arsak ni roha, dohot hamaolon na taadopi. Tarlumobi ma pakkorhon ni pandemik COVID-10 siai. Alai tung tahapor siai do, pabua tung sakap hasonangat do sakap ni debata di ngoluta. Molope sipata marsak sipata lasrohatta, ima sorha ni parngoluon di siulubalang arion. Dang apala leleng nari marujung ma tahun 2020 sadaon. Laho masuk mahita tu tahun nai baru tahun 2022. Ima tahun kesetiaan dohot persekutuan, pelayanan dan kesaksian. Atong marhiras ni roha mahita mangyahi akasita-sita dohot pakirimon. Tading maaka nahumurang dohot napalungun roha. Ala pakirimon di bagasan hapor seaut tu debata. Alani taparade marohatta laho mamuji debata. Marede mahita sepukwede nomor 557 ayat sada dohot ayat 2. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni toddi porbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Bangso na mardalani di bagasan haholomon, marnida sada panodang nabolon, binsardo sada panodang di akka na mangingani tano, na nilinggoman ni hamatean. Marrongoman bangsom rosian lomona di ari parporanganmu. Marpahean habadiaon songon napur sian apuan ni ados torang rodo tuho paranganmu akka nauposo. Haleluya.
Sang Yang Mahita. Ale Tuhan debata, bonani hatuaon nami, mauliate hudok hami, siala denggan di basam, nang hujalo hami, manipat sataon bolonon. Diborngin parpudi tahun 2020 sadaon, rodo hami marsoba tujolom, Allahu parhatopot hami, saluhut pasu-pasum di ngolu nami. Hodo mangaramoti ngolu nami, mamolus ragam ni namasa, tarlumobi mamara bolon COVID-10 sia di tahun 2020 sadaon. Jala laos hodo madongani hami manal puhonsa. Asa taripar hami tu tahun nai baru na pinarade ni asini roham di hami. Asi maroham Tuhan saipat taripar mahami tu tahun nai baru naung jonok di jolo nami. Sodangi marohanami naholomi marhite-hite todi parbadia. Jala saya parrohai mahami, asa huboto hami mandok mauliate tuho. Asa tarapul situtu rohanami di hagogotan, dohot di pangujunan. Marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari di Mahita siap buku de nomor 520 sada ayat sada. Patik ni debata dihita laho manalpuhon tahun 2020 sadaon. Ima natar surat di panurirang Jeremia biddu 20 sia ayat 10 sada dohot ayat 12 songonon ma didok disi. Ainunga takas huboto sakap akka nahusakapi taringot tuhamu ninna Jahoba. Sakap hasonangan do tahe dada tu hamagoan. Asa ahu mangalehon tuhamu ujung nani halungutonon muna. Jala pajojowon muna maahu uhut laho hamu martangi yang tuau. Gabe tangi honok kumahamu ima sahatna. Atong rak mangidogogo mahita tuadopan ni debata. Ale Tuhan debata saya pargogoi mahami mangulahon naho bartu patikmi. Amin. Mare de mahita siap buku de nomor 700 ono pulusia ayat sada laos jongjong mahita.
pauduk marohatta diadopan di debata, laho manopo ti dosatta nagudangi, martangi yang mahita. Ale debata nami namarasiroha jalan abadia, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, manang pigahali hami rotu jolom, huhilala hami rikot do asini roham disaluhut hami halak perdosa. Alani ido umbahen nahupaserep hami diri nami sadarion di jolom. Jala hupar hatopot hami, tungna sajot-jot do hami manibil sian akka dalanmu nabadia, songon biru-biru nalilu. Say unang pabali hami sian jolom, alani dosa nami aidang di halomon roham hamatean ni akka pardosa. Alai hamamuba ni rohana do lomo ni roham. Asa mangulu. Sesama saluhut hageduhon nami, dohot pangalosion nami, marhite-hite pangulu nami nasasadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot ma asini roham di hami, marhite-hite panidangion, dohot hagogon ditot di porbadia, asa tarapul situtu rohanami majuho, asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amen. Tabigi mahata baga-baga ni debata taringot tu hasesan di dosatta. Songonodo hata ni Jehovah, musat pe akadolok jalahumuttal akarobean, alai anggo para sini rohaku nasotu pamusat sian ho. Jala padan di hadameokku nasotu pahumordit, ninna Jehovah siasi ho. Hasangapon ma di debata na diginjang. Amin. Marede mahita siap bukuede nomor 417 ayat 3. Hata ni debata turpuk epistel di parpunguan ujung tahun sadarion, ima natar surat di Efesus 5 ayat sada sahat rodi ayat 10. Alai gabe patar doi saluhutna, tinoruan ni natiuri, ay nasa naong tipapatar tiurmay. Atong manat mahamu mamereng manakasi parulaon muna, songon akka namarroha, unang masongon akka nahurang roha.
ido sahatna. Martua ma akka natumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Maret de mahita siap bukuede nomor 753 ayat sada. Naing salpuhonotta nama tahun 2020 sadaon, jala bongotatta ma tahun nai baru tahun 2020. Hita manatap tupudi di pardalanan nang tabolus di nasa tahun bolonon. Di nasa tahun bolonon namardala na binasa basahon ni debata. Torus do partikiani mardalan nang pe dang tarbahin hita be mardalan alanunga loja tahilala. Tungso adong do na marhuaso pasohon partikiani soholan debata. Na torus do partikiani mardala tujolo nang pe naunggale tahilala na madalani parnguluonon. Nuaing nung sahat hita tu ujung ni tahun 2020 sadaon. Ahama nanaeng hatidak konotta. Puji ma Jehovah aletot diku jalana sarohaku di babasan mamuji goarna nabadiai. Dina madalani tahun 2020 sadaon ra godang dope akka batu-batu natajom na mga bati pardalanata. Marsitutu dohi ni COVID-10 siya natadopi. Jala maragam akka namasa naso hobbartu nata bata marhite panurirang Jeremia. Pabuwa sakap hasonanga dotahe sakap ni debata di ngolu ni akka na porsea di bana. Molo peta dopi ragam ni hamaolo di tahun 2020 sadaon. Taida mai songon dalan di debatado laho patuduhon huasona huhut patuluson sakapna di ngolutta alai tauji ma mabahed ruji-ruji tu dirita be tasukun matu dirita nunga tapake partikian nang tabolus tu akka ulau na denggan sotung do akka partikiani marsalpuan so adong na taula agia ahape manang tapakke partikiani tu ulaon naso di halomohon di debata. Nuaing bongotatama tahun nai baru tahun 2022 atong beta mahita tahohosi magotingta dohot hasitongan. Tapagalak mapalitotta. Tadapotton ma taon nai baru 2022 di bagasan pos niroha. Alamardongan Tuhan Yesus dohita di keluarga, di ulaon, di huria, manang di dia pe pardalanata. Taulahon ma nadinggan tu saluhut halak di ari nuaing nang tutiki nanaing ro. Unang marnalo jahita ay namanggotil do hita muse ditikinay
anggo so pargale hita nuaeng. Taha tidakkon maha porsiawat tai, songon nahina tidakkon nidongata saha porsiaon disadok portibion, rak mahita mandok. Au porsea, ide bata Jahoba, ido ama pargugu naso hatu dosan, natu mo palangi dohotan. Ni huriat tahun. Domu tu tema ni tahun gerejawi 2020 sada, 5 tahun pemberdayaan. Nunga patar sian hadirion, nang sian kegiatan-kegiatan natapatupa di tahunon, tarik sentra Niaga Square, Blok Waluce nomor 10 pitu, 10 sia, 20, 22, dohot 26. Simpangan Cikarang Utara Kabupaten Bekasi. Keadaan ni ruas HKBP Cikarang Kota. Mangolu do ditongani masten di Parsikolan Nasida. Paduahon tingkat pendidikan. Tahamulatehod do pendidikan ni ruasta dang adong ruasta nabuta aksara. Tingkat pendidikan ni ruasta adong do nasahat tu S2. Gabe tabama kualitas ni pakobasyota alanung ngaboy hita di huriat tahun. Tempat tinggal ni ruas ni huriata tardok marsera do. Ido ubahen adong 10 wilayah asa terjangkau pelayanan naris di hobasi parhaladotta. Tahun takas do pangaramotion ni Tuhatta, ragam do natapakilalahon di nasatau bolonon, tahun 2020 sada, masa do parukilon bolon ima pangotak ni Sorimago pandemi COVID-10 sia. Di Hahipason, di Sihumisik, di Parkarejoan, nang di Parsaoran di Huriata. Takas do tarida habal haporsiaon ni Suderuas. Holan debatado natapangasahon asa talup boy hita margogo manalpuhon saluhut nai. Jala mauliate matapasahat tu ibana, boy do hita marhite huasona, dohot holongna sahat di ujung ni tahun 2020 sada sadarion. Napaupaton pemekaran wilayah opat. Torop ni ruas 80 sia kakak. Jala mangebang dope ala ni godang ni perumahan na baru
nang mamereng sian ruas natabba di Huriatta gumodang dosian wilayah opat. Disakapi Huriatta do patupahon pemekaran, ima wilayah opat dihobasi amang situa SP Simajutak, dohot amang calon situa T Simajutak. Meliputi beberapa perumahan di Paadar Peanon di Tikting di Huriatta. Wilayah 10 dihobasi inang situa Boru Purba, dohot amang calon situa Aha Pasaribu, dohot amang calon situa En Tambunan, dohot perumahan Boy Manon Tabereng di Warta di hari Minggu. Struktur pakobasion di Huriatta periode 2022 sahatu 2024 adong beberapa perubahan gumodang ma penambahan alani toropni calon situa naung tabba di tonga-tonga ni Huriatta. Ipe Boy Manon terlampir di Tikting asa Boy Berengota saluhutna. Napaonopon tahalas sodo partabba ni parhalado ni Huriatta ima pituhala calon situa saha tunuaing. Calon situa Boru Rumah Horbo SPD sian wilayah Sada, calon situa Aha Pasaribu sian wilayah 10, calon situa En Tambunan wilayah 10, calon situa D Sijabat wilayah 2, calon situa A Boru Tapu Bolon wilayah 8, calon situa E Sidabutar wilayah 3, dohot calon situa T Simajutak sian wilayah 4. Sai di pargogo itu hatta manasida patuluson sakap ni debata di Hurndemion sebagian besar pakobasion di patupa mingguan umum do live streaming Facebook mangerbang mamuse dung di parade alat multimedia gabe tu YouTube channel molo po tatap muka di gereja jala margati ma nama jabui ganup minggu tiap wilayah. Masoho do pakobasion PHD manang patanakon hata ni debata di sude kategorial. Nah di tanggal 8 Agustus 2020 sada di Patupa Huriat jala adongma godangna 37 keluarga nama jalo di Bagasan sataonon. Di awal Januari masa do banjir besar di Cikarang, jala di Patupa Huriatta do pangurupion marhite posko makanan tanggap bencana manang tabe. Di Patupa Huriatta do vaksinasi di hari Sabtu tanggal 21 Agustus dibantu tolu tenaga medis sian Huriattaon nan dihodohotan ni 112 halak sian Huriatta. Namangihut mardalado amplop diakonia sosial ala di bulan Agustus minus do keadaan kasni Huriatta. Jala mauliate ma di sude dukungan ni sude ruas ni Huriatta namar situ pahak kita ubahen boy mardalan sude pakobasion di diakonia sosial. Dewan Marturia. Siala ni pandemion gabe tabba masada seksi di Dewan Marturia ima seksi multimedia. Laho paturehon peralatan live streaming di Patupado pelantikan nasida di bulan Juni 2020 sada. Panitia pembangunan mardala dodoho denggan sude kegiatan di program ni panitia pembangunan tarlumobi ma di kegiatan pesta gotilon nata Patupa di tanggal 24 Oktober 2020 sada jala balgado pasu-pasu ni Tuhan nata jalo ima godang na 420 sia juta 520 sada ribu rupiah. Renovasi Huriatta. Di Patupa do renovasi di Huriatta ala terjadi kebanjiran dohot angin puting beliung nama bahen sega
fisik ni gereja tahun sialani dilubahon huriatama melalui tim PPG patupahon renovasi jala di patupado di tanggal 7 Oktober serah terima dohok pertanggungjawaban penyelesaian renovasi di bagas gereja tahun. Bagas ni huria inventaris. Mauliate ma di tuhata alaboy di bagasan tahunon ima di tanggal 30 November 2020 sada di masas di huriata na diingani keluarga ni paditata ima di Jalan Ciherang Raya Blok M Sada nomor 10 pitu di Patupa Huriata do Manuhori Marasam Maarsan sataonon toluhali di tanggal 2 Mei, di tanggal 31 Juli, di tanggal hasil verifikasi nunga di Paadar di lampiran di Tikting Minggu di Huriata. Songonoma statistik ni Huriata periode tahun 2020 sada. Wilayah sada ono puluh tolu kakak. Wilayah 2 50 kakak, wilayah tolu 20 tolu kakak, wilayah 4 80 sada kakak, wilayah 5 20 onom kakak, wilayah onom pitu kakak, wilayah pitu ono pulo pak kakak, wilayah walu ono puluh kakak, wilayah sia 50 tolu kakak, naposo naung terdaftar di Huriata adong ma 4 halak. Panipuli, godang matongon na binahen ni Jehovah di hita, marolopolop jala marlas ni roha mahita disi, naeng malobi ubagas holong ni rohata mangoloi tuhata di bagasan huriana, asalam di halomohon debata hita, jala arga hita di jolma. Dinaung tapayutihut barita jujur taunon, patuk do alusata debata di bagasan rohata be, tauloi do debata di hurianai manang lammadau do rohatta sian ibana. Hatan itu hatta di Jeremia 30 ayat 2. Songonod do hatan ni Jehovah debata ni Israel. Suraton madiho saluhut hata naung ho hata hot tuho tusada buku asa adong si paingot ingotommu. Atong nung alam jonok behita di ujung ni saluhutna marroha mahit ayat 8. Cikarang 30 sada Desember 2020 sada uluan ni Huria pendeta torang Simanjuta. Songonima berih manang barita jujur tahun naboy hujahahon dihita saluhutna nuaing diudutima nama jaha laporan keuangan sian ketua parar tahun diudutima musian non sian laporan keuangan PPG sian ketua PPG. Partikianon pinasahak ma Tuhamu. Berich manang barita parhepengon di tonga-tonga ni Huriata. Mamuka mesia tahun 2020 sada. Mauliate ma di debata na toktong mamasu-masu hita saluh na ruas ni Huria. Mulai siadak danak satu akanatoras na toktong mangalehon hahipasod dihita sahat rodi tikion boy do pehita di bagasan hahipasod tarlumobi laho manaripari mahita tahun 2022 satokinari na lao ebatata suang songonima nang di perdalanan ni Huriata di bagasan na sa tau bolonon takas amang inang tabereng do ala ni situasi namasa di tonga-tonga ni Portibion ima COVID-10 sia na tongon saha tutikyon adong dope di tonga-tongata di si ala ni totu di perdalanan ni Huria pe nang tarlumobi di parhepengon ni Huria takas do amang inang tapai hutihut di tonga-tonga ni Huriata marhite akatikting parhepengon na di patupa Huriata siganu minggu. Jala tahamuliatehom matu debata saha tutikyon.
Dilehot debata, jala di pasu-pasu debata do huriat tak boido saluh na mardalan baik pe di aka program nang pe susude programi mardalan do denggan. Alan ima dihamu amanami inanami nang tuhita saluh na ruas ni huria tok tongma tahamuliatehon padonganion ni debata dihita saluhna. Suang soni nang ditonga-tonga ni huriatta. Saunari hujahau kami ma barita parhepengon ditonga-tonga ni huriatta saha tu tikion. Saldo awal ni huriatta tahun 2020 huria 45 juta sia puluh sia ribu 470 sada rupiah. Saldo diakoni sosial tahun 2020 6 juta 470 sada ribu rupiah. Pemasukan ni huriatta mulai Januari saha tu Desember 2020 sada tu huria 450 juta 350.600 rupiah. Pemasukan diakoni sosial tahun 2020 sada tal natapatupa kasna sa tutikion 40 sia juta 800 sia puluh sia ribu rupiah. Pengeluaran huria mulai san Januari saha tu Desember 2020 sada huria 460 sia juta 347.628. Pengeluaran sian pilihan Natal 20 juta sia 22.100 rupiah. Saldo akhir ni huriatta tahun 2020 sada saha tu tiki saunarion. Saldo ni huriatta 26 juta 110.440 rupiah. Saldo diakoni sosial ni huriatta saha tu tiki saunari sia juta 300 sia ribu 750 rupiah. Saldo pelean Natal saha tu saunari 20 sia juta 806.100 rupiah. Songonima amang inang barita perhepengon tu ketua PPG ni huriatta. Horas Salum. Shalom. Perjulos Ali mula te godang tapasahat tutuha pardinggam basa kami siap PPG di leon waktu manjahaon taringo ni pembangunan ta takas taboto di bulan April 2021 dohot COVID 10 sia namat saya posi sega bolon do gereja tahun sudi atap nai satu ginjang satu toru. Jadi di sima tarang rangit biohado asabui dengan huriawan. Jadi sian laporan pembangunan fisik nami saha do berkat Tuhan itu hita tiki masa pandemi sude ape boy do hita paturehon bagas jorot tahun nunga boy be taingani do dingkan renovasi tempat ibadah dan toilet gereja terlaksana tanggal 7 Oktober ma serah terima tuhuria sude dipature repair podium kotak pelean do meja do sude ruang kontrol pembelian dan pemasangan AC standing terus servis dan perawatan dan terakhir pembelian rumah huria
sudah kita lakukan. Jadi taringot tu parhepengon isom mau jauh kami sian dia dodalan na bui tapature huriat tahun bagas joroon dohok denggan. Saldo terakhir nami di taringot tu saldo ni PPG terakhir kita per tanggal 21 November 2021 tahun parhuriaon saldona 406 juta 300 walusia 126 rupiah. Pemasukan 605 juta 258 juta. Pengeluaran 286 juta. Saldo akhir per tahun huria tanggal 21 November tutup tahun hasil verifikasi 725 juta 447.576. On hasil verifikasi tutup tahun perhuriaon. Transaksi ni jabutta jabuni huria 550 juta i talaksanahon dung tutup tahun parhuriaon ima di tanggal 30 November sesuai kesepakatan dengan yang punya rumah. Kemudian setelah itu kita ada renovasi rumah huria lagi dan pengembalian pinjaman lunak. Jadi saldo akhir saat ini 89 juta 094.576. Di zona yang patorangon nami adong dope pinjaman lunakta tu ruasta ima totalna 315 juta nanaing si Paula Kota tu ruasta nama ngaleon rohana asabui dengkan mardalan paturehon jabuni bagas joroon. Dungi muse cian tok ripe. Pinatorang maju di son tok ripeta sian total targeta 200 juta tukpe pandemi covid hita alai dapot tado sian ruas 134 juta 675.000 rupiah sia target 200 juta persentasena ima 67%. Alayo total do sian nasa nilehon ni ruas kewajiban na sia tahun 2010 lalu sahat tu 2020 sada masuk mai di jalur PPG godang na 134 juta 675.000. Jadi mulu ta total pemasukan 200 target 67%. Alai sia tahun 2010 lalu mai sahat tu 2021. Ima taringot tu partisipasi jemaat total ruasta na terdaftar 425 kakak na pasahaton tok ripe totalna 250 tolu kakak ima na pasahaton na kinsian tahun 2010 lalu sahatu 2020 sada totalna 250 tolu kakak. Jadi peta kewajiban masing-masing ni ruas. Dungi muse taringot pembangunan dapat tado donasi siak kadamang dohot dainang di hita saluna na mangurupi dapok mai 87 juta sian donasi na talehon tapasat tuhurian marpamuati marohamuna anggiat di tahun na mangihut boy hami panitia pembangunan rap marsada terus asalam denggan tapature muse bagas jorot tahun adong depe rencana taringot tu pembangunan ni konsistorita di Toru dohot akka tu sekolah minggu. Jadi iman aboy patora kami taringot tu laporan akhir tahun ni panitia pembangunan salinai udok kami mulai ate horas.
Dok Hatama sian mewakili ruas. Shalom. Shalom. Horas madihita saluhuna. Horas. Perjolo mata dok moliate tu amat hami sebagai mewakili ruas madok moliate tu sude hamu parhala donami. Keluarga pendeta do sude aka situa do calon situa moliate ma di pakubasion muna di bagasan nasa tahun bolonon. Saya taba-taba ma akalas niroha di hamuna ka parhala donami. Saya tong lam ringgas nama hamu mangaramoti dohot majujung hami akar ruason asalam tudenggan nahita di tahun 2022. Songon tahun 2022 adalah tahun kesehatian. Asasaroha mahitannya sude akar ruason lao padenggaton huriaton ngadengganian asalam tudengganna. Songon nakiningan di pabua par PPG adong dope pinjaman lunakta tanggung jawab ni kita do na mangingani garejon kita do na tinggal di bagas garejon sanggia matutu diramoti tuha kita asaboi mardalan kita di tahun tutuhani lian hai pak ima na mewakili parhala do saluhut na KBP Cikarang Kota totong do hami medokon mauliat itu hamu amanginang terlumubi di bagas sataunok kita boy hita bersada ima terlumubi di nalaho padinggaton di huriaton ima tutun nakaning ngatabigi songon panorangion sian PPG memang molo binereng do sianaka pelunasan niaka totok ripe secara persentasenya 55% ya. Jadi di saladi do manginang tapasada tuturo hatta hita terlumubi perhala dohot ruas ni huriata asata leham matuturo hatta dinalaho pahir bakon huriaton. Di hita salu natutu terlumubi di tahun 2022 on mudah-mudahan hita di tekata terlumubi na totok kita song na didokon ni dongan per PBG tutu nakaning ima dinalaho aka pembangunan ni fisik dohot di pembayaran ni pinjaman lunak dan memang modo target memang di tahun 2022 on ikon lunas manyan sude di aka pinjaman lunak. Jadi totong do hita martangiang tutu hata di hamu amanginang tutu terlumubi di aka ruas naposo ngidu di tahun 2022 nanaing Jepang nami mali Tuhan untuk kinare Tuhan tuhoro pasatun nami di aka perngulun nami aka keluarga nami aka perkarejon nami di dia pihamili Tuhan mengelului aka ulau-ulau nami Tuhan ramoti hami Tuhan patudu aka pejapalan asabui gabilas di roha di hami ale Tuhan ima dinalaho menguruti aka ulau nami Tuhan diaka program-program ni huriam tutua Tuhan nunga dipatubigio kami nekaning Tuhan ima di pasa ni amang pendeta songo berik ni huriam ale Tuhan godang do ale Tuhan na di tahun 2021 ale Tuhan na dialami ale Tuhan aka lungun aka hasonangan pos do rohanami tuho ale Tuhan sude aka lungun ni rohanami ale Tuhan na totong doho nagawi dongan nami jaladang lilu hami ale Tuhan siad dalami diakah sonangan nami ale Tuhan tuhoro pasatot nami anggiat ale Tuhan tu tahun 2022 lam sonang rohat nami ale Tuhan dinalaho madalani tahun 2022 Tuhan martangnya kami ale Tuhan tu akayanakon nami na dibaga sa parsikolahan ajari dongani hami ale Tuhan na tua-tua ale Tuhan dinalaho mamudai aka dan na dipalume mo hami
Asabuya le Tuhan danakin nagabi hasia di jolom nami tarlumubi nang di jolom Tuhan. Suaksongan ni le Tuhan martangi yang dope hami le Tuhan pemerintahan nami Tuhan. Siapa pemerintahan na tertinggi satu na tutoru le Tuhan. Tuhan hodo mangalihon habisuhon biar mengidahuma le Tuhan dia pemerintah nami le Tuhan. Asabuya le Tuhan dia pemerintah namin ima dinalaho mamarita negaraon di bagasan kebijaksanaan habisuhon jala terlumubi hami di kaum minoritas ali Tuhan boy hami pada leton songo dia pe ima na dipatupahami siganu pare Tuhan marhite aka pemujian nami Tuho Tuhan martangyang dope hami le Tuhan dia kahuriamot Tuhan dia ka program-program PPG Huria tuhoro pasaton nami Tuhan lehon hasadaun ni roha di hamis yang ruas perhalado sesongoni penang PPG le Tuhan asaboy le Tuhan Huria mon marherbang songod dia pe lomoni roham Tuhan perdosa na gudang dohami jumolo sesamai dosa nami asa tamah hami gabe hawaran ni pasupasum jalo matang kami marhiti nama Tuhan Yesus Kristus martanya kami Tuho. Amin. Tada las nirohata tapasaha mapeliata sada aduk sada b maredde mahita sia pukwede nomor 226 ayat sada dohot udutna. Gloria
tuntun. Ayat sada. Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima na mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas. Semangat majohita sude madok horas. Alana molodang semangat tita saherana dang move on hita laho maninggal hon taonon, ya kan? Jadi salinai mata gorahon horas. Mauliate ma dituhatta terhitung piga-piga jomnai sahak mahita di tahun naik baru 2022. Salpuat tama tahun naburukon 2020 sada. Totu naing mangalakah hita tu tahun naik baruon naing makuling ma tuhatta mangalehon bohal dihita saluhutna. Atong tajakon ma bohal nasian tuhat tahun marhite hatana sian buku ni panurirang Jeremia bidu 20 sia ayat 10 sahatu ayat 14. Tajahama marsika soring ayat 10. Ai songonodo hatani Jahoba molo dunggok na 70 tahuni di Babel ebatakku mahamu dohot pasitokon tuhamu baga-bagaku nadenggani asa mabuak kamu mulak tu ingananon. Jadi pajojo muna maau huhut lao hamu martangiang tuau gabe tangihonokku mahamu. Rab mahita. Jadi jupang hamu maau ninna Jahoba jalamula bahenokku akan atarbuang sian hamu. Jala papaungoku hamu sian saluhut bangso parbegu dohot sian saluhut inganan habolongam muna nasai laon nahubaheni ninna Jahoba jala mulak hamu buanokku tu inganan habor hatam muna hian laho tarbuang ima sahatna. Hurian itu hatta nahina holongan di bagasan Yesus Kristus. Siapa yang menyangka 12 bulan nungabe tasal puhon. 385 hari satahun bolonon 2020 sada nungabe tabolus. Dangadong na korupsi hita dia kapartikian sebab waktu selalu berjalan adil detik demi detik salpu masadari 24 jam.
Mamereng sude akan naung tabolus di bagasan taonon, satu kata, sahata nanaing dohonot tatu debata, jala au porsea satolop dohita madok mauliate. Hanya itu yang sanggup, hanya itu yang layak kita panjatkan kepada Tuhan. Jala molotung rohatta madok mauliate tu debata, itu sudah melengkapi semuanya. Tadok mauliate tu debata, nunga adong disi sada posni roha, nang tu tahun nai baru nanaing masuhatta, ipe porsea dohita di pangaramotion dohok panugunuguon ni tuhatta dihita. Bohado amang inang satao bolonon 2020 sada. Urasa songon permed do rasa naonate permen nano-nano, iya kan? Tabulus do asom ningoluon, manis, asam, asin, berbagai rasa sudah kita terima dan kita jalani di bagasan sataonon. Jala di sordo hita kadang-kadang terheran-heran, boy do HP tarsalpuhon, boy do HP berlalu. Apalagi serius do di bagasan 2020 sadaon pandemi COVID-10 siaon, apalagi varian Delta yang sangat mengganas maradopon pamatang ni jolma, godang akai luilu, godang hapariron, godang pangotakna di bagasan parngoluatta. Alai dung sahat tita di ari parpudi di bagasan taonon. Kadang kita merasa terheran-heran ya, keajaiban Tuhan, pertolongan Tuhan, molotarajumi do dirita pasti serep do hitamado dang sanggup pita madalani saluhut nai, molo mangasahon pikiratta, mangasahon gogotta, mangasahon apa yang kita punya di bagasan ngolutta, dang tarpangasahon saluhut nai. Makana sudedo hita satolop madok mauliate tu debata. Hanya itulah yang sanggup tapasahat tu ibana laos dijamita ujung taonon di padar do dihita bohado hasatiaon ni debata. Bagaimana rancangan Tuhan bagi hidup orang percaya. Tolong di garis bawah ya, bagi hidup orang yang percaya. Namar haposan tu ibana. Asing do perlakuan ni debata, jala asing do pardalanan ni ngoluni nasomar haposan tu debata, dan orang yang percaya teguh imannya kepada Tuhan. Tentu berbeda. Jala sude akasakap nasinakapan ni debata, tuaka nama kaposi ibana di ayat 10 sadai naking. Ima sakap hasonangan dada tuhamagoan asa au mangalehot tuhamu ujung ni nahinalunguton muna. Dan kita sadari 10 harapan cita-cita kita contohnya dang sudei boy tuk terkabul di bagasan taonon. Mungkin Tuhan mau menguji bagaimana kesetiaan kita kepadanya. Mungkin Tuhan mau melihat bagaimana kesungguhan kita untuk meminta kepada Tuhan. Jala di boto debatado, kapan waktunya akan memberikan yang kita minta itu, dia dopanna hobbar tulomoni rohani debata. Jadi molotung pegudang dope akan taparsita nasosaha dope di bagasan taonon. Mari tetap tinggikan pengharapan dan iman percaya kita bahwa 2022 adalah tahun berkat bagi kita. Amin. Disima hapor siauta, disima posni rohata tu debata. Dungi didok di ayat 10 2 nakingan au pesatolop do. Molo tu debata gumodangam mahita marposni roha, daripada mengkali-kalikan dalam pikiran kita, kadang dang sesuai gabe jojotan hita boy kecewa. Karena apa yang kita prediksi
sering sekali tidak sesuai dengan harapan kita. Alai didok di ayat 12 on, jadi pajojo muna maau huhut laho hamu, martangi yang tuau, gabe tangi honok kuma hamu. Gabe tubuh di bagasan rohaku, jala au porsea na dipakulingi di bata doau. Pendeta torang, unang gajang jamitam di tanggal 30 dan non. merasa dari lubuk hati yang paling dalam, sian hapor siaon. Gumodang ma, arahon ruasi, asa martangiang, marpos ni roha tu debata. Jala ido hatana di ayat 12 on. Gumodang ma bangsoi, majou goar ni debata, huhut martangiang tu ibana. Karena ini detik-detik mereka mau keluar dari perbudakan di Babel. Naing paluaon ni debata. Ini pun menjadi detik-detik kita untuk meninggalkan tahun 2020 sadaon. Jadi amang inang dohot hita sude. Asadong surung-surung ta keistimewaan ta naro tugareja di bagasan tikion. Hupaloas mahamu di partikianon martangiang di bagasan rohat tabe. Mengucap syukur, mangido, manangah hape alu-alu kamu ma tu debata. Aluhom masude na di bagasan rohami. Pasahak masude harapan dohok pakirimommu nanaing patupaun ni debata di bagasan ngolum. Ima nanaing patupaut tasonnari. Memang martangiang do deba dongatai di bagas nasida. Alai ngasumurung hita di bagas joroni Tuhan, iya kan? Jadi dalam namartangiangok kita, kami marpangidoan tu tim musik untuk mengiringi dengan nada yang sangat lambat dan satonga suara ima edeta di acara nomor pitui nakingan. Alai parjolo ma taedehon dungi martangiang mahamu amang inang serius lah. Unang bereng tu samping kanan muka belakang, alai tabereng ma dopak debata, Tuhan hadir di depan kita saat ini, naing manangihon, songon hatana di bagasan tikion, tangi honok kuma nasida. Jadi nuaing, naing tangi honon ni debatama, sude na naing tapasahat, apakah resolusi, apakah ucapan syukur, apakah pengharapan, patol hasma, alu-alu homma, sude tu debata, alai jolo maredde mahita, bukwede 700 ono pulusia. Asa tuibana hita marpakirimon. Tu debata do pakirimon di tanola lagi suaranya, toluayak manon di edehon pemusik edeon dohot suara yang sangat kecil, jala di toluayati mahitan non martangiang di bagasan rohat tabe. Atong tabereng matu hatta di jolota, tapasahat matu ibana martangiang mahita di bagasan rohat tabe.
Mauliate ma ale Tuhan. Di bagasan tikion nunga sahat kami di ujung ni tahun 2020 sadaun. Tung ala asi dohot holong mudo Tuhan. Ubahin nabui kami manami ma tahun naik baru 2022. Haporsion nami do nau pangasahok kami. Jala padan mudo ali Tuhan nasai toktong tiopon nami. Sude sakapmu tuhami namar haposan tuho. Sakap hasonangan dada sakap hamagoan alani Tuhan sude haminung ngamar patol hason nasana di bagasan rohanami atong Tuhan martinangi maho jakon mahami salugut doho tangiang namion mangasahon holongmu marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami mauliate madiho Tuhan amin. Hurian itu hata nuaing tapasahat ma peleata di kantong 2A doho 2B alai marpangidua kami ala torop do ruasta opat talak ma parhala do napapungu pelean asa boy hatop sidung hita udutata dope acarata di bagasta. Informasi tu hita amang inang di patu pahuriata do acara jam 00 2 persi. Na parjolo adong do 100 pis di fotokopi boy man non tajaloi deban non disagihon mamarhite PDF di grup WA wilayah masing-masing. Jadi taulahon ma partangyangat tarap doho keluarga di jam 00. Marede hita hubeg sian bukwede 710 sia.
jong mahita. Tuhan Yesus Tuhan. Hamua kadongan satokin nari salpuot tanama tahun 2020 sadaon. Jala bongotat tama tahun naib baru tahun 2022. Dinanaing tadi konota tahun 2020 sadaon. Jala bongotot tama tahun 2022. Di pabotohon debatado tuhita. Paboa sakap hasonangat do sakap ni debata di ngolutta. Di baheni unang lomos jala toktong mahita dungo huhut hobas di ulaon nahina lomohon ni debata asa dapot tita akan nahina lunguton ni rohatta. Ale Tuhan, hatami do sulu-sulu ni patu, jala hati urot di dalaku. Di bagasan padonganion ni debata lasma rohatta mamongoti tahun 2022. Di tahun na naing malam marsitutu hita, jala hobas tuaka ulaon nadenggan. Atong borhat mahamu tutong-atongan di portibion, pabohotohok kamuma habasaromuna tu saluhut hala, donok do Tuhani. Unang holsohok kamu agia aha, alay sadok, pabotohok kamu matu debata pangidoam muna marhite-hite tangiang dohot elek-elek mardongan mauliate. Jala dame ni debata na sumurung sian saluhut roha. Ima mangaramoti akate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus. Amin. Molo Yesus dongan mi basroham Yesus Tapasahat ma peliat tahun tu debata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan, dohok na saulibasa na mauliutus. Upasatami masian nan nilehon mi tuhami pelian nami tuho, say jalo may gabe uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asa hu parhasyak kami pelianon, pati bulhon harajawmu di tonga-tonga di huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutad dahami, godang ni silehon-lehon mitu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion, hangoluan siapari, se sama dosa nami songon panesanami, di dosa ni dongan namardosa tuhami, unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago.
jalohamuma pasu-pasu ni Tuhatta. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasaor hon madamena. Tutod di munabe. Amen. Sude hami parhalado dohok nama kobasi di partangyangan ujung tahun Bornginon, pasahaton selamat menyongsong tahun baru 2022. Horas madita saluhutna. Molotungpe nobodari gajang acara tadohok keluarga, molotungpe modokodok sauti Roma hita tetak marbinggo. Tanggal sada, marsogot. Horas madihita, salam sehat.